Bhí Chraobh na Spórt na Sairséalaigh bhainisteoir na Corann le Corann Iomána Chorcaí na bliana seachtaine. Im líana chuig an dáir na míocht na beithí le cheannis. Bhí an dáir neamhlít is Craobh go dtí seo ach bhí getan an d'arnacha ciúcha cumhachs lé ceannis. Ní háda drisláán ha man trátarta. Lámúr Mainistir sa I Buaicphointí agus bhfuil Shanahan ag na fórna seo ar a chéile ní léon cheis fé deisian son ag na Sairséalaigh an ceann slána histeach agus bhfuil dul gine go duine pas sin gan bheith úntaach ag deireadh airíonn le Aaron Myers é sin is smachtú agus tá cúlín maihan son aige dos na Sairséalaigh is tigón tús agus bhfuil ba siad sásta leis sin a bheith ag tosnú go maihan son seánóna. Hín siad roiid an móirí síntan son atá seileamh ar náis ag na Sairséalaigh agus ag Daniel Hogan an ceann scuilte isteach Mother Dave Lína agus a rís scór maitheileán son na Sairséalaigh soccer níos fearmhí cúpla mór an son agus builí crúg fite ach ag deireadh bhí Hogan a Mother Dave Lína gabh leis agus díreadh Cairn seasnán cúgan ag dó. Mainistir na Corann, Craobh na bliana se caite cailú scill den chéad scohan son ag an gaptain sin ag Conor Lehane. Gordon Thompson. Sairséalaigh techt amach. Bhán agus móirí go leor le spás os a góir ar dheis agus ar clé ag deireadh. Scuilig Luke Elliott é sin leis héin for se cúlín níos luatha tá ceann níos fear a ríist fáid go leor leis an iirecht son crunas aige comá an iirecht ag Elliott. Dígur níag Mainistir na Corann ag socrúisteach sa cléthe. Ríist anna go spáisiste an son. Seansan son ar cúlín eile an ceann ag David Cremen. Ríist ceis féin cosantóirí ó ragrid se fórí tí na mair. Cyn rís isteach go fada le Cremen agus ag deireadh an seasnán aige. Fearna is lúdar na fórna agus seachún Mainistir na Corann arís congart an taobh lína boutáin eile Conor Lehane agus bhfuil níl dearúd ar bit déanta an ceann son arís thar an seasnán aige. Corann an sa Buaicphointí Seileamh agus ag deireadh agus na Corann chun tosaigh boutáin eile agus an ceann ag Ross O'Regan ach a ríist anna chud spáisteach an son. Cosantóirí na Sairséalaigh an scuiltan son. Deisneis Conor O'Sullivan iad chuir núnsaí mac go fada leis a fear Lárpáirc a Daniel Carney a dul ar rúthair seans go siúd i ling ag teach níos scéire a Carney le crunas scór maithe heasta an son chun iad a thocrú. Fearna is lú na fórna an sa I Buaicphointí dachar na fórna scarúntóna chéile bhí mar agsúla caibhlid má níl dada atrad seo deisiil an ceann ag Conor Lehane ar a hastína marthór ar lá cinúnach leis an lásá lá cléthe le cheannis bhil sin éon fearr. Fearna ar neistí gá chúlín a ríist. Leis na Sairséalaigh dar nó seacht gréibh búte a ggurcha go chun ceann dearnach an óra agus iad gur dul ar neistín cléthe ceannis seachún Aaron Myers. Ríon son ar an cléthe an tá seánóna tá scór má haimseige. Na Sairséalaigh boutáin eile agus Cian Darcy. Berta Gurigé stoppan son ag pass isteach sa lár. Reidir móirí gléich ag glórig na líróda ag a deireadh taintear neistí James Sweeney agus cinnún son cóimart níos fearg na Sairséalaigh. Núair na scór na caiimse begáí níos fásta ná Mainistir na Corann. Reidir móirí fannacht an sé mach an son go dtí Hogan pass mach ag a deireadh Sweeney agus críoch má. Ríist na fórna ar cóscór. Ar nó Ima Cuile, Cáile agus bua éascacha ar an garrig dubh níos túisce. Ach, cílíonn se sin, mar gur grúpa de clubnatha gceist ní bheisiil dul ráid Craobh na Mún agus beag bútar an cléthe ag dul raig agus ag an iireach sin le Brian Murphy, well, na Sairséalaigh ag fleabhsú in san tarna le. Murphy teach ríist. To Carney, cliste fad na talún an son. Mhurig Turshu, Jack O'Connor, Harry Hooling, Illing Gear. Oh, sin sár cúlín ag O'Connor. Na Sairséalaigh ag Craig Nugaláidir an tá. Ríist cóir den lína comádathe
Deireadh Cláiste son Mainistir na Cornig trid go héin líród agus tá deis Coolín an co-score an count son Cormac Bosang agus Tommy Coram Barky Cueve an eile Cáfis nach meach an breise tastal chun na fórna seo scarú Tony Chéile tá siad gob bon tús agus tugann si tá dúis anna luach around us na bútróirí áit in san cléthe canis agus well tá deisio an elevator tá sé sin ag na Sairséalaigh Coolín agus fihan taobhananta Machtaí Aaron Myers an fear ceart in san ád ceart an Council ard agus tá crinnes again na Sairséalaigh Coolín chun tosig a ríist an sa Barky Cueve Pam Gaulaveh Cata going in isig fécant Aaron Rachor better make chance déna go an eile ní bheith mar go bhfuil Shelf Harnash ag na Sairséalaigh Marin na Champagne Coolín dénach ag Aaron Myers an difriach an son is siad a bheith le hí chuile in san cléthe canis.